Bonjour, j'ai récemment cassé un des caches des lumières LED de ma roue et comme les pièces détachées sont très coûteuses, je vais essayer de réparer ce cache moi-même. Comme vous voyez, j'ai réparé ce cache avec du scotch, mais je souhaite faire une réparation beaucoup plus durable. Pour faire cette réparation, j'ai besoin d'un bout de plastique que je découperai dans ce vieux boîtier de CD. Je vais mettre du scotch pour faciliter l'assemblage des deux parties.
Je vais devoir ajuster ce bout de plastique qui est un peu trop large. Bien, je vais coller l'ensemble avec de la colle époxy constituée de résine et d'un durcisseur avec un temps de séchage d'environ 5 minutes.
Je vais ajouter de la colle par-dessus le bout de plastique pour bien consolider l'ensemble. Je vais pouvoir retirer le bout de scotch que j'avais mis au début. La colle est bien sèche et a très bien durci. Le cache que je viens de réparer semble bien solide. Et maintenant, je vais pouvoir remettre le ruban des LED en place. Hello, King Sol.
Comme vous pouvez le voir, la lumière des LED sont bien visibles malgré la réparation. Parfait. Et j'espère que vous avez aimé ce tuto et je vous dis à bientôt. Au revoir.